Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. «Керекли ушакъ» деген бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюннгю ушагъыбыз халкъыбызны газетини, «Къарачай» атлы газетибизни юсюнден боллукъду. Аны себебли ушакъ этерге биз аны баш редактору, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Ёзденланы Альбертни чакъыргъанбыз. Сиз бери газетге башчылыкъ этерге келгенли бери газетни тюрсюню да тюрленнгенди, ичинде окъуучула да кёб затны табадыла, информациясы кёбдю. Алай болса да, сиз ма бу газетни мындан ары иги этерге да кюрешесиз, кёб тюрлю проблемаланы да ачыкълайсыз аны ичинде. Бюгюнлюкде газетге джаздырыу къалай барады, къалай тюрлю ишлеригиз барды, аны юсюнден бир къысха айтсанг а бизге, къараучулагъа. Сау бол, Ахмат, бу сыйлы кюнде чакъыргъанынга. Газетни баш редакторуну борчларын мен октябрь айдан бери толтурама, былтыр октябрдан беричинге. Этиллик ишле хар джердеча алайда да кёб. Алай болса да, коллективни, ол ишлеген адамларыбызны тириликлери бла ишни бардырыргъа кюрешебиз. Джангы затла джазаргъа кюрешебиз. Миллетни джюреги не затны излейди, не затны ма бюгюн эшитирге излейди, кёрюрге излейди, окъургъа излейди деген затланы, аланы басмалаб кюрешебиз. Биринчиси, къралыбызда, республикабызда бола тургъан затланы ачыгъыча, кертиси къалай эсе, къаллай бир къолубуздан келе эсе, аланы кёргюзтюрге кюрешебиз. Аны бла бирге миллетибизни джашауун, юй турмушун, андан сора тарихибизни кёргюзтюрге кюрешебиз. Культура джаны бла не барды, спорт джаны бла не барды. Эм баш кереклиси, миллетни миллет эсин, ол миллет сезимлерин уятырча не зат болургъа керекди деб, ма ол затланы басмалаб кюрешген этебиз. Газетни 6500 экземпляргъа, ол хар чыкъгъаны сайын, аллай бир чыкъса деб, бизге башындан айтханлары аллай бир болады да. Аны айтханым, алгъаракълада джыллада андан эсе кёб болуб да тургъанды. Бусагъатда джашаугъа кёре, джууургъанынга кёре аягъынгы узата, ма бюгюннге чыгъаргъаныбыз аллай бир болады. Бизге планыбызда аллай бир болады. Андан кёб чыкъса, чырт да огъайыбыз джокъду. Азыракъ чыгъаргъа уа чырт да мадар джокъду. Алайды да, бу газетни чыгъарыуну юсюнде эм уллу проблемабыз, эм уллу проблемабыз бизни бу кадрла, адамла, ол джетмегенча, кёзюме кёрюнюб, бир юч-тёрт кере барыб университетде къарачай тилни билген сохтала бла, ала бла ушакъ этиб, алагъа заметкала, статьяла джаздырыб, ала тиллерин билселе дегенча кюрешгенликге, ол бек аман джарсыуду, аны айтханда, тилни билген аздан аз болуб баргъан этеди. Аны айтханым, тюз акъылы болгъан, Аллахны барлыгъына, бирлигине адам ишек этмезге керекди. Тёгерегибизде дунияны кёрюб, Аллахха ишек этмезге керекди. Сора ол Аллах миллетлени джаратхан эсе, джерни башында джаныуарланы, тереклени, хансланы бирер тюрлю этиб джаратхан эсе, бизни да къарачайлы этиб джаратхан этгенди. Сора биз кесибизни тилибизни, Аллах берген миллетлигибизни, тилибизни тутмасакъ, ол сагъатда ол шарт Аллахха къаршы баргъан шарт болады. Анам алтын ана тилибизни, сыйлы динибизни, шыйых джерибизни, ашхы миллет адетлерибизни барыбыз да сакъларгъа керекбиз. Аланы сакълаялмасакъ, ол заманда кесек заманны ичинде биз эриб кетерге боллукъбуз дунияны башында. А дунияны башында къарачай атны джюрютген джангыз бир газет барды. Ол газетни сакълагъанны къой, хар адам юйюнде бирер газети болургъа керекди деб, мени акъылым алайды. Аны окъуб, кеслерини балаларына да аны окъутхан болсала, сабий орус харифле бла джазылады да, сёз ючюн, бизни тилибизде да бир-эки Г, Къ дегенча, Н дегенча, Дж дегенча аллай харифле болгъанлыкъгъа энчи, а къалгъаны барысын орус тилде, къалай окъуй эсенг, окъуб барыргъа мадар болгъан этеди. А экинчи, бизни балаларыбыз билмейле орус тилни, аны ючюннге кесибиз да алмайбыз, окъумайбыз деген, ол да терс болур деб келеди кёлюме. Газетде окъур зат джокъду деб айтхан адамла, Аллах бла тилеген этеме, бир къараб да бир кёрюгюз бу арт заманлада не зат болгъанын. Тарихни юсюнден да, Бизни дуниягъа белгили, дунияда аты айтылгъан нарт эпосубуз, андан уллу дюнлю дунияны ичинде сыйлы Къурандан сора, ол шыйых китапладан сора болмаз деп айтырча аллай бир чыгъармады, ол аллай бир миллетни тин байлыгъыды, тин хазнасыды. Тарихиди. Тарихиди. Аны айтханым, ол затха да окъур зат джокъду дегенле бир къарап кёрсюнле. Хар китап, хар чыкъгъан газетде бир керти зат, миллетни юсюнден айтылгъан зат джокъ эсе, ма мен редакторча болгъан айыпны да бойнума алама, айып этген меннге этер, бир къарап да бир кёрсюнле, не зат джазылады деп. Джазсынла, джиберсинле. Хо, джазып да джиберсинле. Аны айтханым, Ахмат, 14-чю ёмюрню ахыр сюреминде Асхакъ Темир тас эталмагъан, Асхакъ Темирни къылычы тас этмеген халкъыбыз. Эминаладан къутулгъан халкъыбыз. Кёчгюнчюлюкден Сириягъа, арабны къум тюзлерине, Тюркге кёчген халкъыбыз. Андан да сау къалып, 43-чю джылда Сталинни, Берияны уууундан уллу азап чекген халкъыбыз. Сау-эсен къалып, джангыдан 57-чи джылда джуртуна келип, тилибизни джангыдан къайтарып, ёсдюрюп, кюрешип, энди тил да ма былай уллу дараджагъа чыкъды деген сагъатда, ол заманда джукъланып къалса, бир да аман къыйын боллукъду бизни келген туудукъларыбызгъа. Ол иш Аллахны кесине, Аллах джаратхан эсе бизни, Аллахны кесине къаршы баргъан аллай иш болуп къалгъа боллукъду. Джокъ болуп кетген дунияны башындан. Аллах, ол замандан сен сакъла бизни, миллетибизни. Анам алтыннга: сакълар ючюн сыйлы ана тилинги, джакълар ючюн тарихинги, дининги, ёксюз къалмаз ючюн джери миллетни, джаздыр, окъу сен «Къарачай» газетни деп. Ма биз, «Къарачай» газетде ишлегенле, ма ол сёзлени кесибизге байракъ этип, хар баргъан джерибизде да айтабыз: джаздырыгъыз, окъугъуз, билигиз. Биз кесибизни этген ишибиз бла къаллай бир къарыуубуз джете эсе, аллай бир затны этип кюрешген этебиз. Ийнаныгъыз, андан иги эталлыкъ болуп, андан иги эталлыкъ болуп, чырт да аяп турмайбыз кючюбюзню. А джетишмеген джерибиз бар эсе, джетишдиралмагъан джерибиз бар эсе, Аллах бла тилекчиме, ма былай, ма былай, ма муну ма былай этигиз, муну былай этигиз деп, бизге акъыл юретгенлеге уллу кёллюлюк этерик тюлбюз. Ол игилик бла айтханнга хар заманда къууанып джууап да берликбиз, келген сагъатында аллына бек сюйюп да тюберикбиз. Алайды да, сыйлы джамагъат, багъалы халкъым, келигиз, ана тилибизде чыкъгъан джангыз дунияда бир газетибиз барды да, анга джазылыргъа унутмайыкъ, тилибизни унутмайыкъ, динибизни унутмайыкъ, Аллахны берген затына къаршы бармайыкъ деп тилекчиме. Альберт, быйыл, сёз ючюн айтыргъа, къалгъан джылладан эсе бир кесек ёсген болур газетни тиражы дейле да, былай, саны, джаздырыучуланы санлары да. Къайдам, быллай газетни алмагъан къарачайлы сора къайсы газетни аллыкъды деп, мени кёлюме алай келеди. План бла келгени бизге 6500 газетни джаздырыргъа керек эди да, биз 6800 газетге да дери чыгъаргъан. Ёсгени. Ёсгени болгъанды, алай а ёсгени, ол биз планнга кёре ёсгенди. А эртте заманлада, эртте заманлада, партияны заманында 12 мингнге, 14 мингнге затха чыкъгъаны болгъан этген бу газетни. Ол заманда окъугъанла да кёп элле. Тилни билгенле да кёп элле, сюйюп окъуй элле. А бусагъатда джаш тёлю ма бу электроника бла, компьютерле бла газетни окъугъан адет, ол хаман эскиден эски болуп барады. Мында биз джазарыкъ информацияны не кюрешип, не къызыу джазабыз десек да, бир ыйыкъгъа эки кере чыгъады да бизни газетибиз. А керекли информацияны ары телефонлары бла басалла да, чыгъаралла да къоялла. Ма анам алтыннга, алай болса да, ол зат кесича керекди. Бу зат да кесича керекди. Бу зат бизге гырджынча бир затды. Тин байлыгъыбызны гырджыныды ма бу ана тилибизни. А о бирлери, о бир кюнден кюннге ёсе баргъан, мени кёзюме кёрюннген бла, ол затла, конфетле, тюрлю-тюрлю конфетле кюн сайын чыкъгъан этелле. Бирер тюрлюсю. Тюкеннге кирсенг, конфет бир да кёпдю. А гырджын бирди тамалы гырджынны. Ма ол тин гырджыныбызды бизни ана тилибизде чыкъгъан «Къарачай» газетибиз. Энди мен ма былай къарайма, орта школлагъа да барама, кёп джерледе болама, Тебердиде, къайдам, Учкуланда, Марада, Къарачай шахарларыны тёгерегинде орналгъан элледе болама. Былай ана тилге иги къарайдыла деп кёлюме келеди. Алай болса да, мен ма былайда Альбертни айтханы бла, устазлагъа, орта школланы устазларына былай айырып айтыргъа излей эдим. Ана тилни билген сабий къалгъан тиллеге да уллу эс бёллюкдю. Алай болса да, устазла бу тилге былай эс бёлюп, сабийлени тиллери да иги болуп, окъугъанлары да иги болур ючюн, сиз да кюрешигиз деп, мен сизге алай тилекчиме. Альберт, сен да ма бусагъатда сёз ючюн айтыргъа, ана тилге джаш тёлю къалай къарайды? Ма, кесинг айтдынг аны. Алай болса да, кесинги ана тилингде окъуп, ол затны хапарын билсенг, тап сёлеше билсенг, тап ангылата билсенг, ол ариуду да. Ма бизни къартларыбыз къалай ныгъышлада олтуруп, къалай хапар айта элле. Эсинге тюшюр да бир айт сен да. Не зат айтыргъа излейсе ма бусагъатчыкъда, ана тилге эс бёлюр ючюн сабийле да, башха адамла да? Чууакъ кёкден кёлек тигип кийсенг да, джулдузладан тюйме этип тиксенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген кийимге, къапталында аны халы тюймеге. Сен ыйлыкъма топуракъ башлы юйлеге, сен ыйлыкъма атанг ёсген тийреге. Сени сыйынг, намысынг да алада, джашасанг да накъут-налмаз къалада. Чий алтындан чурукъланы кийсенг да, джанынг саудан эсгертменги кёрсенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген чабыргъа, тау джуртунгда эрле къазар къабыргъа. Башха халкъны тёбен этип кюрешсенг, тукъум сайлап халкъны эки юлешсенг, ана тилни учуз этип сёлешсенг, адамлыгъынг джокъду, анга ыйлыкъ сен. Бир онгсузну аякъ тюпге теплесенг, ач халыд деп, шиндиклид деп сый берсенг, джолоучугъа сатып берсенг айранны, таулу тюлсе, ким эсенг да бил аны. Чагъыр ичип, таулума деп къычырсанг, джутлугъунг бла дуния малгъа сатылсанг, намыс, адет кете барыр сенден кенг. Сагъыш эт да, бу затлагъа ыйлыкъ сен. Къарачайны къадау ташын ханс басхан, бизден узакъ богъан Чегем эм Басхан. Ким къайтарыр къадау ташны келбетин? Ким бир этер эки болгъан миллетин? Туудукъларым, сизден ахыр тилегим, эки кесек болгъан мени джюрегим. Бирге болсакъ, Къарачайым, Малкъарым, къычырырсыз, эшитирча къабырым. Бу уллу къралыбызны ичинде бюгюнлюкдеча бир заманда да тынчлыкълы джашау, рахатлыкъ джашау болгъан болмаз. Уллу къралыбызны ичинде энчи орнубузну табып, рахатлыкъда кърал эркинлик берип турады. Тилигизни сакълагъыз, миллетлигигизни сакълагъыз деп. Ол кюннге, ол насыпха бизни Аллах джетдирсин. Хар заманда тилибизни сакълап, динибизни сакълап, джерибизни сакълап, уллу къралыбызгъа ариу кёрюнюп, джашау этерча. Бек сау бол, Альберт, ма бу къуру сени назмунгда уллу магъанасы барды, былайда бизге къарагъанла, эшитгенле да аны бек сезе болурла. Ана тилде алай тюз айтып, аллай затланы башха тилде айталлыкъ тюлдю киши да, былай алып къарасанг. Энди ана барысын да айтханыбыз, сизде редакцияда онглу адамла ишлейле, белгили поэтле ишлейле, къайдам, аны кибик кёп джерледе болгъан адамла ишлейле, акъыллы журналистлеригиз барды. Алай болса да, ёсюп келген джаш тёлюню да былай кесигизге къоша барсагъыз деп, мен тилекчи эдим. Келирге излеген да болур, къайдам, бармыды аллайла зат джазаргъа? Бардыла, юч-тёрт кере университетге барып, ма аллында айтханымча, башха баш окъуу заведениялагъа барып, былай, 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 тилни билген, келигиз, ишлегиз деп, алагъа сочиненияла джаздырыргъа кюрешип, алагъа бир статьяла джазсала деп кюрешебиз ол затны да этип. Юренир адамла да бардыла. Сёз ючюннге, Мамчуланы Дина, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, джулдузубуз бизни, тин анабыз дейме кесине, тин Сатанайыбыз дейме мен Динагъа. Андан сора Аппаланы Билал, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу. Къарачай-Черкес Республиканы журналистлерини сыйлы къуллукъчусу, Россия Федерацияны махтаулу къуллукъчусу Хубийланы Абухасан, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, Къобанланы Махмут, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Лепшокъланы Хусейин, ма алай, ма алай ишлеген адамла, Лидия, Джазаланы Лидия, бизни ответ секретарыбыз, тамам кючлю ишлерин билген адамларыбыз талай бардыла. Ийнансанг, юренир зат, юрете билликле, джол кёргюзте билликле. Джангыз этерибиз, джаш тёлюбюз иги джаш тёлюдю. Аламат джаш тёлюдю. Сёзюбюз джокъду. Ала терс тюлдю. Биз терс заманында аланы тюз джолгъа салалмагъан, биз кесибиздеди. Кесибизни бойнубузда терслик. Алай болса да, ата, ана джетдирмей къойду деб, бала да алайын тутуб, хаман кеси да тирилирге керекди. Тилин билирге, динин билирге. Алай болмаса, эриб кетген этерикбиз. Эриб кетсек а, аллында айтханымча, Уллу Аллах бизни къарачайлы этиб джаратхан эсе, къарачай тилибизни, динибизни, джерибизни сакъламасакъ, ол сагъатда биз Аллахха къаршы баргъан адамла боллукъбуз. Аллахха къаршы баргъан адамладан бизни миллетибизде бир адамыбызны да этмесин, къралыбызны да этмесин, джерни башында бир адамны да, ол кеси ийнаннган Аллахына, кеси ийнаннган эм уллу не затха ийнаннга эсе дунияны башында, хар адамгъа да къаршы бар, ол кюннге кишини да джетдирмесин Аллах. Этген муратларынга джет, сау бол, ма бюгюн чакъыргъанынга. Сени да, мени да айтыргъа излегенибиз бюгюнлюкде тилибизни, динибизни, джерибизни сакълайыкъ дейбиз да, ол кюннге хар заманда Аллах джетдиргенлей барсын бизни, Ахмат. Сау бол. Бек сау бол сен да, багъалы къараучула. Биз бюгюннгю ушагъыбызны муну бла бошайбыз. Быллай ушакъларыбыз энтда бола турлукъла. Къуру биз болмайын, башха джазыучуланы да, тилни сюйген адамланы да чакъырлыкъбыз ушагъыбызгъа. Бюгюн а муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.